Sim. Dá. 20 times. É que não sai do entorno, já bateu. É que não sai do entorno, já bateu. Oh, I got all the extent. Come on, 20. The next 1,000. Let's go. Okay, okay. And 7. No. 13. Six, no more. That's 7. Okay. $5. Nothing. Okay, better luck next time.